Good afternoon, good afternoon, good afternoon, guys. I hope you all can hear me. चैट पे लिखो, माइक अनम्यूट कर लो, माइक अनम्यूट करना है तो। Good afternoon, Lindsay. Good afternoon, Prashant. Good afternoon. Vinayata was already there from before. Okay, should we wait for a few more people? I have 24 people. आप सबको मेरा स्क्रीन दिख रहा है? You can put it in the chat or you can unmute and tell me. Thank you. Good afternoon, Junaid. I'm doing good. How are you doing? Chalo, great. Prashant, you have raised your hand. You can unmute yourself. प्रशांत, कुछ क्वेश्चन है आपका? नो प्रॉब्लम, चलो। अच्छा गाइस, आप में से कौन कौन यहाँ पे है जिन्होंने कभी VLOOKUP पहले नहीं किया हो? You have never done a VLOOKUP before, you do not know what is a VLOOKUP. Please type me in the chat. If you have never done a VLOOKUP or you do not have complete confidence in doing VLOOKUP, आप प्लीज चैट में एक बार डाल दीजिए. And if you are embarrassed, you can directly send it to me. So you can choose, you know, just my name and you can say serve me. So don't worry. But you should not be, embarrassed if you do not know. Unless you ask, you will never know. Okay, I will give a couple of minutes. In between that, अगर आप में से किसी का कोई question है तो आप पूछ सकते हैं. Maybe we should start at 2:35. We are still getting more people. Okay, noted. Thank you, Karan ji. So idea यही है कि एकदम बेसिक से एडवांस तक VLOOKUP में जितना भी पॉसिबिलिटीज है, मैं ट्राई करूंगा आप लोगों को एक एक एग्जाम्पल देके उसको कवर करना. आज का मेरा मिशन यही है. ठीक है. गुड आफ्टरनून नियर. You could use a query function with Google Scripts. Definitely yes, but the whole idea of using Google Script is basically to not having to use, formulas. So I really need to understand your question, rather the intent of your question, to actually be able to answer you properly, Priya. But yes, with Google Scripts, you can literally do anything. It's actually Google Script that is running the whole show from the backend. So even when you are saying Control C, it is actually a script that is running in the background. So it's not formulas which are superior, it's actually scripts which are superior. They are the parent, and formulas and everything else, they are basically the child. So anything is possible through Google Scripts. And query
just in case there's any question on query, I have been saying this. Laila Gharani has done a YouTube video on a query function. Within about 15 minutes, she really explains very well, how to, understand the query function and how to basically start learning. So those of you who do not know, the power of, query function, please, look up that particular video. I will also definitely, put in the link to that particular video in the chat here. आप एक बार ये वीडियो जरूर देख लेना. Those of you who are give me a moment. Right. I am putting this in the chat for you guys. This is something that has literally changed the way I work, because with this I can do lookups, I can import data, I can slice and dice, I can summarize. If you know query function, it is really, really brilliant. I am still learning because there is actually so much to learn in query. Anyways guys, I think we should start now. ठीक है, so आज का टॉपिक हमारा VLOOKUP है. ओके, VLOOKUP बेसिक से लेके एडवांस तक, including a few pro tips, is what I intend to cover today. Okay, before that, do we have anybody in the forum here who does not understand Hindi? Please type me if you do not understand Hindi in the chat. Anybody here? So I can do a bilingual. मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मिक्स करके मैं बताता हूँ. ठीक है, कोई प्रॉब्लम हुआ तो मेरे को पिंग कर देना, या फिर obviously it's a very casual session, so you can also unmute yourself and you can ask me any question. Feel free to pause me at any point of time, provided your question is with respect to what we are teaching today. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं. देखिए, I have some data. Okay, this data again is all of your data who have basically registered with us for this particular MIS Saturdays. Okay, so there's quite a few of you who have registered. I have close to what, some 379 odd people who have registered, and these are all your basic data. I have done some scrubbing with your phone number for the sake of your privacy, so that your phone numbers are not revealed. Also, I have deleted your email IDs from this particular list. So I hope you guys are okay with me sharing your first name, last name, city, industry, organization, job title, and number of employees within your company. If you are not okay, and if you're part of the chat, please type me. I can probably delete a few columns. So if not, let me just move on. ठीक है, अभी यहाँ पे देखिए VLOOKUP करता क्या है. ठीक है, VLOOKUP can simply pull out some information against a certain set of values that you give it from a database. Okay, मेरे पास यहाँ पे तनु का नाम है. ठीक है, मुझे यहाँ पे चाहिए कि from which organization is तनु from. Okay, तो मेरे को उसके लिए क्या करना पड़ेगा? I will need a list of names जहाँ पे Tanu's name should also be there, and I'll also need a column where the information against Tanu is given that Tanu is from this particular organization. Similarly, ये मान के चलिए आप, हमारे पास hundreds of names हैं ऐसे. ठीक है, तो obviously the easiest way, if you do not know how to do a VLOOKUP, what people normally do is you copy the data, you press Ctrl F and you paste it here, and then you can find the name Tanu, and you can see that she is from Orient Cable India Private Limited. But ऐसे अगर मेरे को हर एक इसमें करना पड़े, तो obviously मेरे
मेरे को बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है, ठीक है। सो दिस इज वेयर VLOOKUP कम्स हैंडी। सो another example that I can give you where VLOOKUP could come handy, olden days में when we used to have a telephone directory, ठीक है, if somebody asks you for a particular person's name, what you would do is you will go to the telephone directory, look for that person's name, and let's say the person is looking for a fax number. So then in the first column, you have their name. Second column, let's say you have their landline number. Third column, you have their mobile number. Fourth column, let's say you have their fax. So from the fourth column, you will look at the fax number and tell the fax number. VLOOKUP का जो syntax है, this is very similar to this particular action जो अभी हमने आपको बताया, ठीक है। ये एक इंफॉर्मेशन को ढूंढ रहा है किसी एक कॉलम में, ठीक है, वो कॉलम कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है, उस कॉलम से वो इंफॉर्मेशन ढूंढ रहा है और उसका कॉरस्पॉन्डिंग जो भी जहां पे भी उसका मैच हो रहा है उसका कॉरस्पॉन्डिंग जो इंफॉर्मेशन है वो आपको वो उठा के दे देता है। दिस इज द बेसिक्स ऑफ VLOOKUP। एनी क्वेश्चन सो फार ऑन दिस? VLOOKUP करता क्या है? आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीबॉडी। इफ नॉट प्लीज आस्क मी। So to answer Priya's question here, Priya, you can use the filter function. Okay. I can probably help you towards the end of the class. Just remind me once, Priya. I can probably show you how with filter function you can, pull in information. That should be possible through filter. It'll be very easy to do it with filter. Okay. Now see, guys, यहाँ पे I need the organization names. Okay. What I'm going to do is I'm going to start with equals to VLOOKUP. Okay. I can go ahead and type the entire thing, but obviously not recommended. You just type VL और उसके बाद hit the tab. Tab जैसे ही आप करोगे तो वो पूरा फंक्शन आपके पास यहाँ पे लिख के आ जाएगा, ठीक है। You can also use this question mark. Okay. ये क्वेश्चन मार्क को अगर आप यूज करोगे तो ये डायलॉग बॉक्स एक खुल जाता है, इसमें वो बताता है कि इसका सिंटेक्स क्या है। नाउ व्हाट इज अ सिंटेक्स? अ सिंटेक्स इज बेसिकली द नंबर ऑफ इनपुट्स अ फंक्शन नीड्स एंड व्हाट ईच ऑफ दोज इनपुट्स शुड प्रोवाइड। ओके, बेसिकली इट्स अ मेथड ऑफ इंस्ट्रक्शन, आप मान के चलो, ठीक है। सो फर्स्ट जो है ये हमें पूछ रहा है कि सर्च की। सर्च की क्या हो रहा है? सर्च की इज बेसिकली व्हाट आर वी ट्राइंग टू फाइंड डेटा अगेंस्ट? वी आर ट्राइंग टू फाइंड डेटा अगेंस्ट तनु। ओके, सो तनु हियर इज एक्चुअली माय सर्च की। सो आई विल गो अहेड एंड क्लिक ऑन दिस सेल व्हिच इज E2। अब देखिए यहाँ पे E2 आ गया है, ठीक है। इसके बाद हमें कॉमा डालना है और मुझे ये देखना है कि कौन सा रेंज से मुझे ये डेटा चाहिए। यहाँ पे रेंज इज बेसिकली कॉलम A एंड कॉलम B, ठीक है। Why column A and column B? Because you have to remember the first column that we are choosing for a VLOOKUP must always contain the search key, ठीक है। उसके बाद आप कितना भी कॉलम्स चूज कर लो, ठीक है, जहां से आपको डेटा लाना है, but the first column that you select must always contain the search key. उसके बाद you can choose 4, 5, 6 different columns, doesn't really matter. इसके बाद आता है इंडेक्स। इंडेक्स क्या है कि आपको कौन सा कॉलम से आंसर चाहिए। यहाँ पे मेरे पास 2 कॉलम्स हैं। फर्स्ट कॉलम में मेरा सर्च की है और सेकेंड कॉलम से मुझे आंसर चाहिए, तो यहाँ पे इंडेक्स मेरा होगा 2। ओके, आई हैव पुट अ 2 हियर एंड इज सॉर्टेड का ये जो है always just go ahead and just put 0 here. Okay, do not even worry about why not 0, why 1, why not 1, why not 2, whatever it is. VLOOKUP, I have not seen this to give you like a less than or a greater than match like a match function can do. अगर आपको exact match चाहिए
तो आप 0 ही डाल के रखो. जस्ट नो दिस फॉर श्योर कि आपको एटलीस्ट विद VLOOKUP एप्लीकेशंस आपको अदर देन 0 यहाँ पे जनरली आज तक तो मैंने नहीं देखा कि कुछ यूज करना पड़ा. ठीक है, इफ नॉट वी कैन ऑलवेज डिस्कस अबाउट इंडेक्स मैच. तो अब मैं इसको एंटर करता हूँ. ठीक है, अब देखिए मेरे पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ गया है. ठीक है, सो इफ आई लुक फॉर लेट्स से अर्पिता, if I select this column, Control F, and I look for it, यहाँ पे अर्पिता इज फ्रॉम इंडिया कार्बन्स लिमिटेड. यहाँ पे मेरे पास आंसर करेक्ट आ गया है. सो दिस guys is the absolute and very basics of VLOOKUP function. Good afternoon, MD. Good to see you here. Thank you. Okay, इसमें कोई क्वेश्चंस है गाइस? किसी को इसमें दिक्कत आ रहा है? अगर आपको दिक्कत आ रहा है तो प्लीज आप एक बार इसको खुद ट्राई करके देख लो. दिस एक्चुअली यू नो व्हाट, आई ऑनेस्टली एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू गाइस टू नो इट. ठीक है ना? अब तक तो यू नो आई एक्सपेक्ट यू गाइस दैट यू नो बेसिक VLOOKUPs यू गाइस विल नो. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ वी आर स्लोली गोइंग टू notch it up. We are going to explore more complicated versions of this. ठीक है, उसके पहले I want to show you guys something very interesting that you can do in Google Sheets. Okay, which is basically using curly braces. ठीक है, these curly braces which looks like this. Okay, what can this do for you guys? यहाँ पे देखिए मेरे पास यहाँ पे डेटा है. ठीक है, मैं ये चाहता हूं कि मेरे इस डेटा से फर्स्ट नेम लास्ट नेम, फिर मान लीजिए इंडस्ट्री और ये नंबर ऑफ एम्प्लॉइज. ठीक है, ये सारा कॉलम्स मेरे पास एक बार में आ जाए. ठीक है, यस, दिस इज एरेज, बट हियर देयर इज अ कैच एंड दिस इज a lot more interesting. Let me just show you. Just hang on with me. यहाँ पे देखिए, let me delete this. Okay, let me actually. So by the end of this class, I intend to share this worksheet with you guys so that it can also be an example. Okay, so you know, let me create a separate sheet. This particular sheet will be there for you guys for your reference. Okay, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक नया शीट खोल लिया. Equals to, I'm going to say open brackets. Okay, I am not getting into arrays, array formulas specifically at this moment, because I first want you guys to understand the concept of curly brackets and how we can get different columns and how we can get multiple rows also along with that. Okay, so इसीलिए I am not getting into arrays at the moment. So मैंने curly bracket कर लिया. अब यहाँ पे मुझे ये कॉलम चाहिए, उसके बाद मेरे को ये कॉलम चाहिए. आप देखो मैं बीच बीच में कॉमा डाल रहा हूँ. ठीक है, उसके बाद मुझे इंडस्ट्री चाहिए, पुट अनदर कॉमा, और उसके बाद मुझे नंबर ऑफ एम्प्लॉइज चाहिए. नाउ आई एम सिंपली गोइंग टू क्लोज द कर्ली ब्रैकेट्स. अब देखिए मेरे पास एक फॉर्मूला में सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ गया. ठीक है, सो दिस इज वन वे ऑफ यूजिंग कर्ली ब्रैकेट्स टू पुल इन मल्टीपल कॉलम्स. ठीक है, नाउ अब यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे कॉमास यूज किए हैं. ठीक है, इंस्टेड ऑफ कॉमास वी कैन ऑल्सो यूज सेमीकोलन्स. ओके, यहाँ पे देखिए मैंने फर्स्ट जो सेट ऑफ कैरेक्टर्स है वो कैरेक्टर्स मैंने यहाँ पे ले लिया. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मैं सेमीकोलन यूज कर रहा हूँ और उसके बाद में ये सेट ऑफ कैरेक्टर्स ले लिया. सेमीकोलन यूज करने से क्या होता है, ये मेरे को मल्टीपल रोज में डेटा लाके देता है. ठीक है, सो दिस इज सिंपली द डिफरेंस बिटवीन यूजिंग कॉमास एंड सेमीकोलन्स. एंड दिस
what I have done here can actually be used inside a syntax of a function. ठीक है, ये एक वर्चुअल टेबल बन जाता है फॉर्मूला के अंदर. ठीक है, इसके साथ let me say instead of D2 I make this D25. देखिए मेरे पास फर्स्ट कॉलम का इंफॉर्मेशन आ गया यहाँ पे. ठीक है, मतलब कॉलम हेडर्स मेरे पास यहाँ पे आ गया और उसके साथ मेरे पास रो वाइज इंफॉर्मेशन यहाँ पे मेरे पास आ गया. ठीक है, ये क्लियर है? Anybody struggling with this concept, guys? Because this we are going to use a lot when we are talking about VLOOKUPs here. Okay, so I have put in this two formulas here as an example how commas behave and how semicolons behave. Okay, by the end of this class I will basically be sharing this particular sheet with you. So anybody with the link, if I want you guys to be able to make a copy of this, I simply need to change the last bit of this and say copy. Okay, I can't do this right now. I can probably put it here and I can say, okay, I will be sharing this link towards the end of this class. The reason why I don't want to share it right now is because whatever updates I'm going to be doing in this particular worksheet, you guys will be missing out on that. Okay, so just hang on, you will get a copy of this. Okay, now guys, we are going to look at VLOOKUP in an array. Why are we going to do this VLOOKUP in an array? Is because यहाँ पे देखिए आप जब नॉर्मल VLOOKUP करते हैं तब आपको हर एक सेल में, ठीक है, ये फंक्शन आपको लिखना पड़ रहा है. ठीक है, the reason why we are going to do it in an array is because the array formula is going to run only once in one single cell and it is going to display all these results all at once. This keeps your sheets very nimble and fast. ठीक है, तो इसको array में करने के लिए let me give you an example here. अच्छा, before that, how many of you do not have, you have never used array formulas before? Please type me if you have never used array formulas before. मैं array का भी एक बार basic से आपको दिखा देता हूँ. Why to use array formulas and the pros and cons of it. Anybody else who has never used array formulas here? Okay, let me also do the basics of arrays for you guys, because I think as a concept it is very important for all of you to know. So for those of you who do not know, I also do a full-fledged DME training. Okay, I see a lot of you in the chat who are already part of it. And the last workshop that I had done was actually the last day of my DME training, which was day 3. Actually, I had covered most bit of VLOOKUP, and before that I had also covered array functions. If you are interested, I can put in the link in the chat. You can look at this link, itbx.in/dmeprog. Okay, that's the link. You can go to that link and you can basically see the course content. When it is starting, this particular session is already it has already started. I basically do all of these I cover all of this content basically. If you want to get in touch with my sales guys, you can please call either Taruna or Neetu. So just to let you guys know, this is something. This is a full-fledged DME training, DME cum MIS training program that we are doing. I am showing you one of the sheets
from that particular workshop. This is basically my array formulas sheet. Look at this. Here, what is happening here is I want to know the difference between what was targeted and what has been achieved. Normally, what I would do is I will simply say equals to this was my target minus this is what we had achieved. And we are going to get the value and we drag this down. Correct? So this is going to give me the difference, target versus achieved. What we can do is we can do this entire thing in one single formula, and that would be an array formula. ठीक है, इसको मैं नीचे का मैं डिलीट कर देता हूं. यहाँ पे I'm simply going to come here, instead of saying B5 minus C5, I'm going to say B5 colon B9 till the last. Okay, so I have taken that bit of the array minus C5 colon C9. Okay, please remember when you are dealing with these arrays, the arrays that you are using, okay, B5 to B9 must also be the same size as C5 to C9. Otherwise, you will get error. Let's say, you are choosing the entire column AA and column B, you are starting from B2. That will not work. Okay, it will keep adding thousands of rows in your worksheet, and suddenly you will see you have about 50,000 rows and your sheet is not working. So you first need to delete that array function or edit that array function for you to be able to work. So please ensure they are both of the same height. Now what you can do is you can press Ctrl Shift and enter. You see, I've gotten the same answer. However, if I click on these cells, you see there is no formula here. आप देख रहे हैं यहाँ पे कोई फॉर्मूला नहीं है. फॉर्मूला बस एक ही जगह में है, that is here in this cell. Benefits of these array formula: firstly, it is extremely fast. Secondly, it is also very secure. If somebody, let's say, for some reason decides to override this data, it is 952 and wants to make it 950. If I try to make this 950, this formula will not work. Okay, it will give you an error here that will say array result was not expanded because it would override data in E8. Till the time you delete this particular value, which you have manually written, the data will not come. Moment you delete it, the data is back again. So in many places, where you have rate variations, where you are dealing with your vendors or suppliers or anybody, even with your customers, when the data is sensitive, please ensure that you're using an array formula on top of that first row itself, so that every other record that comes in is dependent on that one single formula, which nobody else can basically modify. And you can also right click on any cell, go to protect range, and here add sheet or range, और यहाँ पे range में I can set permission. Who are the people who can edit? Let's just say only I can edit this, and I can click on done, and it is saved. Now, if I share this particular sheet with you guys, you will not be able to edit this particular cell. So for those of you who do not know, I'm going to explain this again. Let's say I want to protect this cell. Right click on this, protect range, click on set permission, and choose the people who should be able to edit that particular cell. If you don't want anybody else to be to edit, simply just take your name, your ID, and click on done. Now these two cells have been protected. If you want to remove protection, you can right click on a particular sheet, go to protect sheet. First, you need to click on cancel. Then you will get these two values. You can click on delete range. Now range protections have been removed. So this was the absolute very basics of how to use an array formula. Okay.
Moving on, what we are going to do right now is we are going to use this VLOOKUP within an array in a single cell. Gaurav, let me come back to your question. I'll show you. Okay. Here, what we are going to do is VLOOKUP, instead of the search key where we had selected just one single cell, which was basically E2. What we are going to do here is we are going to select a range, E2 to E10. Okay. This can also be E2 to E, but for now, let me just keep it to E2 to E10. I'll show you why. E2 to E10, I have selected the range. Now here, where do I search this information from? Which is basically my range. My range again is this column A and B. I'm going to put a comma. I need to return the results from the second column. So it's 2, 0, close bracket. Now to convert this into an array, all I need to do is press Ctrl, Shift and Enter. You see, this is a shortcut which wraps your current formula inside an array function. And just click Enter again. Look at this. This same information is getting reflected here. However, there's only one particular cell which actually has the formula. Okay? There are no formulas here. If anybody tries to change anything here, you will get this error. So this, guys, in a distributed network where we are working with, Google Sheets, people working for multiple different sites and locations, it is very easy, for somebody to make mistakes. So you as MIS guys, DMEs, you must, protect your, workbooks and also keep them running faster. Okay. If your FMSs have, formulas which are dragging down every single row, cell by cell, you can maximum run it for 1500, 2000, maximum 3000 rows if you have like multiple columns. Okay. If you convert them into arrays, I personally have developed multiple FMSs, which lets me easily, handle data up to 5000, rows. And I have data going all the way up to like, almost like, BB column. Okay. So that many columns worth of data can still be handled with array formulas. So I cannot stress enough how important array formulas are. Okay. I hope this is clear. How we can convert a normal VLOOKUP into a array formula. Okay. Now we are going to write this same VLOOKUP with a little more practical approach. Why I'm saying that is because, it might not always be feasible for you to run a VLOOKUP in row 2. Sometimes you might want to have the VLOOKUP in the column heading itself. Okay. Also, here I have done VLOOKUP till E10. Okay. So Mukesh, I will be sharing this sheet with everybody towards the end of the class. Don't worry. So here, if I have more information, okay, this is not getting documented. The reason why I had limited this particular VLOOKUP only till 10 was because I did not want this nasty, errors of NA everywhere. So I'll show you what happens. Let's say if I copy this and if I paste it here, and let's see if I remove this reference. So I will keep getting this NA errors. Now to suppress this NA errors, okay, if you have attended my other classes, you will know that, a lot of you are using if error function. Do not use if error. If error will suppress any and every kind of error. Here, our
objective is to suppress only the hash NA errors. To suppress the hash NA errors, we should be using IFNA. This is a formula, and then here put a comma and let it be. Okay, so this will take care of all the NA errors. Okay. Now another thing that I want you guys to understand is, here, even though this is suppressing all the NA errors, it is still producing some result, somewhere, okay, which is basically, in a way, in the memory of that particular worksheet, it makes things heavy. It is best if we use an approach like this. So I'm going to copy this. I'm going to come here. Now here, what I'm going to do is I'm going to start looking at only those rows where there is a data. Okay, so I'm going to look at if okay, I'm going to show you something basic first, and then I'm going to go advanced. If this particular column EE is equals to blank, okay, I'm going to check for blank because I know that most of my rows are going to be blank and some of them are going to have data. So I'm going to check for blanks, and wherever there is no blank, okay, that will go to the false statement. If it is a blank, I want it to return nothing. Okay, and then I'm going to close this if statement. So here what is happening right now is I am getting all this data. Okay, so this is wrong. I need to start from, not from E2, from EE in this case. Okay, now look at this. I've gotten this data. Mail download ആവുന്നില്ല. Okay, I have gotten this data, okay, based on one single formula, which is on row 1. However, here I would also like to put some headers. Okay, like let's say, VLOOKUP with array. I want this header to come here, and after that all these results. So for that, what I'm going to do is, you all know the row function. Those of you who do not know, let me quickly explain the row function. If I type here equals to ROW, open bracket, close bracket, it will tell me that in which row is this particular function written. So I am on row 15. If I, let's say, drag this down, it will keep giving me the row numbers. So I'm going to use this row number in an array to actually identify which row I am in, or the formula is in. And if the formula is in the first row, I would want it to return a header. So if I have to do this row function within an array, let me first show you how it works in an array. Equals to ROW. I'm going to choose this entire column itself, close bracket, and I'm going to press Ctrl Shift and Enter. See what is happening with this row function. In every single row here, I am getting the row number. Now I am basically going to wrap this within a if function to basically get the header whenever my formula is in the first row. Okay, we are using an onion approach here because so how many of you know what's an onion approach? Onion approach is basically like layers. Okay, when we build complicated functions, we must build every component of that function one step at a time, so that at any point of time, if you are stuck, okay, or if you are getting the wrong answer, you will immediately know at which step you have made a mistake. ठीक है, तो इसे कहते हैं ऑनियन अप्रोच. इसको हम क्या करेंगे, इसमें हम एक एक स्टेप एक एक बार करेंगे. तो पहले हमने रो फंक्शन देखे, उसके बाद हमने देखे कि ये रो को
कैसे हम यूज कर सकते हैं एरे में, अब हम ये देखने वाले हैं। यहाँ पे हम एक इफ फंक्शन लगाएंगे। इफ ये जो रो का ये जो आंसर है, इफ आई एम सेइंग इफ दिस इज इक्वल्स टू 1, ओके, देन इसका ट्रू स्टेटमेंट है यहाँ पे, लेट मी से हेडर और माई हेडर, ओके। If not, let's say I wanted to return this same value. रो फंक्शन। अब यहाँ पे देखिए, जहां पे 1 था, जहां पे उसका आंसर 1 मिला है, वहां पे माई हेडर उसने डाल दिया, ठीक है, टेक्स्ट डाल दिया। उसके बाद जहां जहां पे वो आंसर उसको फॉल्स मिला, 1 नहीं है, वहां पे नॉर्मल ये जो रो फंक्शन है, इस रो फंक्शन का आंसर इसने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। ऑल्सो गाइज, when you are writing these formulas, a healthy habit would be to use ऑल्ट एंड एंटर, ठीक है। ऑल्ट एंड एंटर से आप एक फॉर्मूला के अंदर आप स्पेसेस डाल सकते हैं, ठीक है, मतलब सेपरेटर्स डाल सकते हैं। तो बाद में क्या होगा, जो भी इस फॉर्मूला को देखेगा उसको इजीली समझ में आ जाएगा कि फर्स्ट रो में मैंने इफ फंक्शन लिखा है, उसका जो ट्रू स्टेटमेंट है वो ये करेगा, उसका जो फॉल्स स्टेटमेंट है वो ये करेगा। सो व्हेन यू आर बिल्डिंग कॉम्प्लिकेटेड formulas, get into the habit of doing this. It is really beneficial. Also, you can explore this particular formula, which is just called n. n से क्या होता है? If I say equals to n, so it gives you a number. Okay. Now, if you do not want a number, you can simply open quotes. Okay, type whatever you want. And close quotes. इसका आंसर आपके पास 0 आएगा हमेशा। What you can do is you can use this to comment your formulas. देखो यहाँ पे ये जो n है, मैंने इस n को कॉपी कर लिया और इसके अंदर यहाँ पे मैं ये करता हूँ एम्परसैंड, एक सेकेंड, इसको मेरे को मोस्टली टेक्स्ट है ना, प्लस 0, लेट मी जस्ट ट्राई दिस, ओके, प्लस n, let me just, I think I'll get an error, one moment, multiply, generally you can use multiply यहाँ पे, just give me a second, मैं रो पे दिखा देता हूँ, टेक्स्ट के साथ शायद थोड़ा प्रॉब्लम आएगा आप लोगों को। यहाँ पे दिस यू कैन बेसिकली विद द n फंक्शन you can type your comments here and you can use enter. यहाँ पे 0 के साथ इसको मल्टीप्लाई कर दिया, so this is again not a right example, but in many places you will see you can, अच्छा, multiplication I cannot use, I can use plus here, ये देखिए, this will be a perfect example. So I can say something like this is the false statement. तो देखिए यहाँ पे मेरा फॉर्मूला पे कोई असर नहीं पड़ा, ठीक है। However, with this plus n, ठीक है, प्लस n का ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू हर जगह मेरे को 0 ही आएगा, but with this value what I have done is whatever answer I'm getting, I'm adding plus 0 to it in the actual formula, but visually if I have to explain this to somebody, this will serve as a comment within a formula. Okay. There's a question from Anuj. Is it better to use if NA function outside of the array formula or outside the VLOOKUP? Please always use, outside the VLOOKUP itself. The reason why I would suggest using it right outside the VLOOKUP
is because any other aspect of that formula that you are building might also generate a NA error. So using the if NA right outside the VLOOKUP localizes the output, okay, or constricts the output to the VLOOKUP itself. So n फॉर्मूला जो है, ठीक है, n फॉर्मूला क्या करता है, n फॉर्मूला विल, ये देखो, returns an argument provided as a number, text is converted to 0 and errors are returned as is. ठीक है, तो n के अंदर अगर आप कुछ भी नंबर लिखते हो 1 2 3 4 5, ठीक है, इसको क्लोज करते हो तो यू विल जस्ट गेट दिस, ठीक है, यू विल जस्ट गेट द नंबर, बट इसके अगर कोई टेक्स्ट है तो इसको ऑटोमेटिकली वो 0 में कन्वर्ट कर देता है। n का फंक्शन यही है, बट दिस कैन एक्चुअली बी Indian जुगाड़ बेसिकली, so you can use it, ठीक है, ये क्लियर है शिवम? अगर कोई भी टेक्स्ट है उसको 0 कर देता है, और अगर नंबर है तो नंबर को नंबर में छोड़ देता है, n का यही है, बट दिस वी कैन यूज लाइक दिस यहाँ पे। सो यहाँ पे आप मान लो ये जो फर्स्ट वाला रो है इसका आंसर आएगा 1, ठीक है, 1 प्लस ये n का आंसर आएगा 0, तो 1 प्लस 0 इज बेसिकली गोइंग टू बी 0, और इसको हम यूज ऐसे कर रहे हैं जैसे कि ये कमेंट हो, ओके, ऑलराइट, वी डाइग्रेस्ड अ बिट बट आई एम गेटिंग बैक नाउ। यहाँ पे अभी देखिए मैंने क्या किया, ये एरे फॉर्मूला तो मैंने बना लिया, मैंने मेरा हेडर बना लिया, और हेडर के बाद दिस रो से मेरा ये नंबर्स आ रहे हैं। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो फॉर्मूला है, ये जो दिस बिट ऑफ द फॉर्मूला, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसके आगे मैं इसको डाल देता हूँ, ठीक है। सो फर्स्ट मैंने क्या किया, अगर एरे फॉर्मूला में ये अगर रो का वैल्यू 1 है तो माई हेडर आ जाएगा यहाँ पे, उसके बाद में ये चेक करने वाला हूँ कि ये जो कॉलम ई है, कॉलम ई में कोई डेटा है कि नहीं, अगर कोई डेटा नहीं है तो ब्लैंक मेरे को देगा, और डेटा अगर कुछ मिल जाता है विच इज द फॉल्स स्टेटमेंट ऑफ इट, फिर ये नॉर्मल सा मेरे लिए ये VLOOKUP चलाएगा। अब मैं इसको एंटर कर दिया, अब देखिए यहाँ पे माई हेडर आ गया। अब माई हेडर में आप इसको कुछ भी चेंज कर लो, ठीक है। सो दोज ऑफ यू who wants the formula right now, I'm putting it in the chat. गाइस ये समझ में आ रहा है, ये ऊपर से जा रहा है, आप थोड़ा मेरे को कोई फीडबैक दो, इज दिस यूजफुल सो फार? चलो थैंक यू। एन फॉर्मूला ऊपर से गया, एन फॉर्मूला इतना इतना ज्यादा दिमाग मत लगाओ, ठीक है ना। एन फॉर्मूला अगर एक बार के लिए समझ में नहीं आ रहा है तो उसको छोड़ दो, बस यही समझ के रखो कि एन फॉर्मूला के अंदर अगर आपके पास कुछ टेक्स्ट है तो उसका आंसर 0 आएगा। यहाँ पे लेट्स से आई टाइप 1 2 3 4 5 और यहाँ पे मैं ऐसा कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इक्वल्स टू एन और ओपन ब्रैकेट और इस सेल को मैं डाल देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं एंटर करता हूँ, ये देखो जो यहाँ पे नंबर, जहां जहां पे उसको नंबर, सिर्फ नंबर मिलेगा वो नंबर ही डाल देगा, जहां पे उसको टेक्स्ट मिलेगा उस टेक्स्ट को ये 0 में कन्वर्ट कर देता है। तो व्हाट वी हैव सिंपली डन इज वी हैव पुट इंस्टेड ऑफ a cell value, we have typed text within double quotes, type any text you want, ठीक है, इसका आंसर 0 ही आएगा मेरे पास,
पर जब आप फॉर्मूला के अंदर देखोगे, ठीक है, सॉरी टाइपोज, जब आप फॉर्मूला के अंदर इसको देखोगे, दिस कैन सर्व एज अ कमेंट फॉर यू। अदरवाइज फॉर्मूला के अंदर तो आप कमेंट नहीं कर पाओगे, मल्टीपल रोज ऑफ फॉर्मूलाज रहते हैं, उसके अंदर आप कमेंट कैसे करोगे? सो दिस कैन बी अ वर्क अराउंड टू टाइप कमेंट्स अ इन विद इन अ फॉर्मूला। जब आपका फॉर्मूला इतना बड़ा हो जाता है, तब कौन सा पार्ट क्या करता है समझ में नहीं आता है। देन यू कैन बेसिकली यूज आफ्टर अ वैल्यू प्लस एन, तो वो प्लस जीरो करने का वैल्यू, तो वैल्यू विल नॉट चेंज, बट दिस टेक्स्ट दैट यू टाइप हियर विल सर्व एज अ कमेंट। अच्छा, so those of you who want access to the link here, I am sharing it right now. ठीक है, but this is not the complete thing. I'm still building this particular sheet. Towards the end of the workshop, I will share this link again. Then you guys can basically get the updated version of it. ठीक है, for now, if you want to probably just get the data, practice it, let me just share this particular sheet with you on the chat. अच्छा, okay, I am keeping all the the workings that I have done right here for you guys to basically um, sample it at any point of time. If this helps you guys, please also expand this formula bar to look at the full formula later. अभी इसमें से बस इतना ही देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो इसको थोड़ा एक्सपैंड कर लेना। कमिंग टू ओके, अभी हमने आपको बताया था कि ये ब्रैकेट्स का यूज कैसे होता है, ठीक है। नाउ वी आर गोइंग टू यूज दिस ब्रैकेट्स विद इन अ VLOOKUP टू एक्चुअली डू VLOOKUP फ्रॉम, नॉर्मली वी डू VLOOKUP राइट से लेके लेफ्ट तक, ठीक है। यहाँ पे वी कैन डू VLOOKUP लेफ्ट टू राइट ऑल्सो यूजिंग दिस कर्ली ब्रैकेट्स। सो नाउ दिस इज गोइंग टू बी द इंटरेस्टिंग पोर्शन ऑफ दिस पर्टिकुलर वर्कशॉप। यहाँ पे देखिए, ओके, मैंने फॉर्मूला यहाँ पे ऑलरेडी लिख के रख लिया था, ठीक है। यस, रिवर्स बता रहे हैं हम। रिवर्स VLOOKUP नॉर्मल होता है, सॉरी मैं रिवर्स गलत बताया ना, लेफ्ट से राइट होता है, सॉरी, लेफ्ट से राइट होता है, मैं बता रहा हूँ राइट से लेफ्ट, ठीक है, सॉरी माय बैड। बेसिकली एक्चुअली इट डजंट मैटर लेफ्ट टू राइट और राइट से लेफ्ट, एज लॉन्ग एज आपका जो फर्स्ट कॉलम है, ठीक है, वो फर्स्ट कॉलम में आपका सर्च की है, ठीक है। जो अभी हमने यहाँ पे एरेज जो मैंने बनाया यहाँ पे, ये जो कर्ली ब्रैकेट्स में इसके अंदर हमने जो एरेज बनाया, ठीक है, ये एरे में ये जो फर्स्ट वाला जो कॉलम, वर्चुअल कॉलम जो भी बनेगा, उसमें आपका सर्च की रहना चाहिए। तो इसमें हम क्या करेंगे, लेट मी डिलीट दिस। अब ये मान के चलो यहाँ पे ये जो कंपनी नेम्स हैं, ठीक है, मुझे अभी ये जानना है कि ये कंपनी से कौन कौन आया है। अब ये मान के चलो कि यहाँ पे ये वाला कॉलम अभी मेरे पास है नहीं, ठीक है, तो मुझे सिंपली ये पता करना है कि ये कंपनी से कौन सा बंदा यहाँ पे मेरे पास आया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम इज इन कॉलम बी, बट आई वांट द आंसर फ्रॉम कॉलम ए। इसके लिए मैं क्या करूंगा, इक्वल्स टू VLOOKUP, मेरा सर्च की है इस वाले सेल में, ठीक है। फिर मेरा जो रेंज है, रेंज के लिए मैं क्या करूंगा, मैं कर्ली ब्रैकेट्स यूज करने वाला हूं, और कर्ली ब्रैकेट्स में मैंने ऑर्गेनाइजेशन नेम लिया, तो मेरे को फर्स्ट इंश्योर करना है कि ऑर्गेनाइजेशन नेम फर्स्ट कॉलम हो गया। उसके बाद मेरा जो आंसर मेरे को चाहिए, वो आंसर कहाँ से मेरे को लाना है, आंसर लाना है मेरे को ये वाला कॉलम से, तो मैंने ये वाला कॉलम को सिलेक्ट कर लिया। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूं। अब देखिए, ये जो मैंने कर्ली ब्रैकेट्स BB कोलन AA ये जो मैंने डाला है, ये एक वर्चुअल
टेबल बन गया, जिस टेबल में फर्स्ट कॉलम है ऑर्गेनाइजेशन, सेकेंड कॉलम है फर्स्ट नेम। तो मेरा रेंज क्या होगा? व्हाट विल बी माय रेंज नंबर? एनीबॉडी? व्हाट विल बी माय रेंज नंबर हियर गाइस? वन अगर मैं डालूंगा, ओके, हाउ मेनी ऑफ यू आर सेइंग वन, हाउ मेनी ऑफ यू आर सेइंग टू? लेट्स सी। I have two people who are saying one, three people who are saying two. Guys, take your guess. मैं पहले वन डाल के आप लोगों को दिखा, ठीक है? 1,0, ये देखिए। So let me put this also in an array so that सारा का आंसर आ जाएगा। वन अगर मैं करूं तो मेरे को यही वाला कॉलम से मेरे को आंसर आएगा, इसलिए वन इज रॉन्ग, ठीक है? हियर बिकॉज आई वांट द फर्स्ट नेम। अभी ये जो वर्चुअल एरे मेरे पास जो क्रिएट हुआ है, इसमें वन का मतलब है ऑर्गेनाइजेशन और टू का मतलब है यहाँ पे कॉलम ए विच इज बेसिकली द फर्स्ट नेम। तो अगर मेरे को फर्स्ट नेम चाहिए तो मुझे यहाँ पे टू करना पड़ेगा, और मैं आपको एंटर कर दिया। ये देखिए, दीज आर ऑल द नेम्स अगेंस्ट दीज ऑर्गेनाइजेशंस। ये समझ में आ रहा है? देखो अनिल, दिस पर्टिकुलर एग्जांपल दैट आई हैव टेकन, if there are two people from an organization, then it will not work because this is not a effective primary key. उसके लिए मुझे either फोन नंबर या फिर उसका रोल नंबर या फिर एम्प्लॉय आईडी, ये सारा चीज मुझे यूज करना था, ठीक है? मेरे पास एग्जैक्ट कुछ वैसे कुछ था नहीं, इसीलिए मैंने अभी जस्ट फर्स्ट नेम मैंने ले लिया सो दैट इट्स इजी फॉर अस टू टेक एन एग्जाम्पल, ठीक है ना? बट ऑनेस्टली स्पीकिंग, अगर अच्छा, ये डेटा में भी मान लो अगर आपके पास फर्स्ट नेम लास्ट नेम दोनों एक साथ मिला के अगर आपको डेटा क्वेरी करना है, ठीक है? अगर आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम मिला के क्वेरी करना है, वो कैसे करना है वो भी हम देखेंगे, ठीक है? यहाँ पे मेरे पास तो प्राइमरी की है नहीं, पर हम ये मान के चलेंगे कि इस डेटा में let's say we have Gaurav Maji and I am also saying we have, let's say, Gaurav Bose. तो अब नॉर्मल VLOOKUP से क्या होता है? नॉर्मल VLOOKUP will only find the first match and it will return the corresponding results. But what we can do is we can create a virtual array जिसमें हम गौरव और माजी को एक साथ कॉन्कैटिनेट कर लेंगे, ठीक है? एक साथ उसको जोड़ लेंगे। उसके बाद गौरव माजी एक की हो जाएगा और गौरव बोस एक दूसरा की हो जाएगा। उसके बेसिस से देन वी विल बेसिकली बी एबल टू सर्च, ठीक है? वी विल कम टू दैट, बट अभी तक ये क्लियर है गाइस? ठीक है, इसको अभी हम थोड़ा आगे बढ़ाएंगे, ठीक है? कैसे? यहाँ पे देखिए, इस पे अभी तक हमने कुछ एक्सपेरिमेंट नहीं किया, टू पे, ठीक है? आगे का एक्सपेरिमेंट सेकेंड वाला उस पे होगा, ठीक है? तो यहाँ पे मेरे पास एक रेंज आ गया मेरे पास। अभी मुझे एक ही VLOOKUP फंक्शन से मुझे ये पता करना है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या है, सिटी क्या है, फोन नंबर क्या है, इंडस्ट्री क्या है, जॉब टाइटल क्या है, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज क्या है, ठीक है? मैं ये जो ऑर्डर है, ये ऑर्डर को थोड़ा ऊपर नीचे भी कर देता हूँ, ठीक है? अब सबसे पहले हमें अपना yes we can use if any, that's not a problem, ठीक है? अब मुझे सबसे पहले ये स्टडी करना पड़ेगा कि ये डेटा मेरे पास आएगा कहाँ से। ये मेरे पास डेटा आएगा, ये वाला डेटा वाला जो वर्कशीट है, ये डेटा वाला वर्कशीट से। अब आप यहाँ पे सबसे पहले देख लो कि ऑर्गेनाइजेशन कौन सा कॉलम में है। ऑर्गेनाइजेशन इज इन कॉलम F, विच इज बेसिकली द 6th कॉलम, ठीक है?
तो मैं अभी फॉर माई अंडरस्टैंडिंग आई एम जस्ट राइटिंग 6 ईयर। सिटी कौन सा कॉलम में है? सिटी है थर्ड वाला कॉलम में। फोन नंबर कौन सा कॉलम में है? फोर्थ। जॉब टाइटल इंडस्ट्री एम्प्लॉय नंबर, जॉब टाइटल 7, so 758 758। तो ये नंबर के बेसिस पे मुझे डेटा फेच करना है। ठीक है, इसको मैं एक बार के लिए नीचे यहाँ पे रखता हूँ। अब देखो, इक्वल्स टू वी लुकअप। मेरा सर्च की कहाँ पे है? मेरा सर्च की है यहाँ से लेके नीचे तक। लेट मी रिमूव दिस लास्ट रो रेफरेंस। सो A2 से लेके नीचे तक मैं पूरा वी लुकअप में करने वाला हूँ। उसके बाद कॉमा, मेरा रेंज डेटा कहाँ पे है? मेरा डेटा है ये वाला वर्कशीट में। अब देखो, मेरे को फर्स्ट जो कॉलम है, मुझे हमेशा जो जहाँ पे मेरा सर्च की रिसाइड करता है उसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे चांस की बात है, फर्स्ट कॉलम फर्स्ट में ही आ गया, ये कहीं और भी हो सकता है। ठीक है, तो मैं अभी के लिए नॉर्मल सिलेक्शन कर लेता हूँ, इसमें मेरे को कोई फ्लावर ब्रैकेट्स डालने का दरकार नहीं है। हम वो भी एक एग्जाम्पल लेंगे बाद में। ठीक है, मैंने यहाँ पे मेरा पूरा जो डेटाबेस है, मैंने पूरा डेटाबेस को मैंने सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, ए से लेके एच तक पूरा मैंने अभी के लिए सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे अभी जो इंडेक्स नंबर है, इस इंडेक्स नंबर को हम अभी थोड़ा एक्सपेरिमेंट करेंगे। यहाँ पे अभी हम फ्लावर ब्रैकेट्स डालने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे द वैल्यूज आर गोइंग टू बी 6, 3, 4, 7, 5, 8। क्लोज द फ्लावर ब्रैकेट, लास्ट में हमेशा 0 होता है, एंड क्लोज द कॉमा। कंट्रोल शिफ्ट एंटर टू पुट एरे फॉर्मूला। यहाँ पे मेरे पास रेफरेंस एरर आ रहा है क्योंकि यहाँ पे B18 में मैंने कुछ लिख के रखा है। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और ये आ गया आपका डेटा। इसको आप पहले तो इफ A2:A इज इक्वल्स टू ब्लैंक, देन ब्लैंक, उसके बाद IFNA ओपन ब्रैकेट, यहाँ पे एक कॉमा डाल के इसको क्लोज कर दीजिए और एंटर, और ये बन गया आपका फॉर्मूला बढ़िया से। तो एक फॉर्मूला से आपका कोई भी कॉलम से आप डेटा उठा के ला सकते हो। ठीक है, ऑल्सो आई वॉज मेंशनिंग टू यू कि ये जो कॉलम है, ये फर्स्ट कॉलम ये कहीं पे भी हो सकता है। अगर वैसा कुछ है, ठीक है, तो मेरे को इसको लेट मी मेक अ कॉपी ऑफ दिस डेटा शीट। मैं डेटा शीट को डुप्लीकेट कर लेता हूं और यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम को मैं बीच में कहीं पे डाल देता हूँ। ठीक है, फेयर है ना? अब इसका मैं एक और कॉपी बना लेता हूँ यहाँ पे। लेट मी शो यू अगेन। ठीक है, सो ये हो जाएगा कॉपी ऑफ VLOOKUP टू फेच मल्टीपल कॉलम डेटा राइट टू लेफ्ट। Okay, so now I'm going to do right to left. I keep getting confused because I'm teaching you guys, so I do not know which side to say right, which side to look at left, because it's a mirror for you guys. Anyways, I don't even remember what was sheet 4 now. Anyways, let me bring this data right at the end.
डेटा विथ सर्च की इन बिटवीन, ठीक है, इससे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आई टेक क्वेश्चंस इन अ बिट, जस्ट मी वन मोमेंट। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरा जो फर्स्ट नेम है, माय फर्स्ट नेम resides here in column F, ठीक है। तो when I start writing my VLOOKUP equals to VLOOKUP search की, ये है search की, कहाँ पे है, because it's somewhere in between. Now I need to start using flower brackets. So flower bracket यहाँ पे फर्स्ट में कॉलम सिलेक्ट करूंगा जहां पे मेरा सर्च की है, वो मेरा ये हो गया। इसके बाद आपको जो अदर कॉलम्स हैं, वो अदर कॉलम्स को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या चाहिए, one second, this gets difficult to read and this is one issue Google Sheets really need to solve. Let me just, so organization city, ठीक है। so organization कौन सा कॉलम में है मेरा, that is in column E. One second guys, ओके, मैंने ऑर्गेनाइजेशन सिलेक्ट कर लिया। अब ये देखिए, यहाँ पे जो वर्चुअल टेबल में क्रिएट कर रहा हूँ, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का जो नाम जो मैंने सिलेक्ट किया है, सॉरी मैंने गलत सिलेक्ट किया है, ये ई होना चाहिए। जो मैंने सिलेक्ट किया है, ये जो वर्चुअल टेबल जो बन रहा है गाइस, इसमें मेरे को ऑर्गेनाइजेशन फेच करने के लिए 2 डालना पड़ेगा। हियर आई एम नॉट गोइंग टू पुट 5, ठीक है। ये बात आप लोगों को क्लियर है? ये कॉन्सेप्ट इज द मोस्ट क्रिटिकल कॉन्सेप्ट with doing VLOOKUPs within flower brackets, ठीक है। So now organization is the second column. My third column is basically going to be city, ठीक है। So I'm going to close this comma. Then the fourth column is phone number, वो यहाँ पे हो गया। फिर fifth column is job title, then industry, then number of employees. So job title, actually you know what, we can also select multiple columns. मैं यहाँ पे G select किया ना, मैं यहाँ पे I can select GH as well. So this will represent 2 different columns, GH, और उसके बाद मैं यहाँ पे एक और क्या था, इंडस्ट्री। मैं लास्ट में यहाँ पे इंडस्ट्री भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। और आई कुड हैव सिलेक्टेड वन शॉट में पूरा कॉलम्स भी मैं एक बार में सिलेक्ट कर पाता था, मतलब आई कैन, ठीक है। इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ, ब्रैकेट क्लोज कर रहा हूँ। नाउ आई कैन से flower bracket open, this is for the index, so 2, 3, 4, so 2, 3, 4, उसके बाद GH था, so it will be, one second, I just have to check, 4, I think this should be 5, GH एक बार देखना पड़ेगा मेरे को, एक सेकंड। Two, 3, 4, industry is 5, industry is column B, so 1, 2, 3, 4, नहीं, I have made a mistake here. Second, that is 1, EE. EE is who I said, मैंने क्या select किया यहाँ पे, EE is organization, EE is organization, which is 2, this is correct. इसके बाद मैं select किया column B. column B में I should have city. column B में मेरे पास city है, so 3 is correct.
उसके बाद मैंने कॉलम सी को सेलेक्ट किया है। कॉलम सी में है मेरा फोन नंबर। फोन नंबर is basically the fourth one. This is also correct. एक second, हाँ guys, just give me one moment. Let me just get this column numbers correctly. Otherwise, ये columns will get shifted. Just one moment. 4 phone number. So 1, 2, 3, 4. उसके बाद G and H. With G and H, I'm trying to represent job title and industry. So job title and industry is column D. So I cannot get actually, you know what? Let me just type 5, 6, and 7. Then I will within the after getting the error, maybe I can correct this one. Just give me 1 second, guys. Let me just figure this out. Okay, this is a little complicated, even to write, let alone explain to a class of 40 people. Just give me a moment. ओके, आप लोग देख रहे हो गाइस? तो यहाँ पे 5 के बाद what I had done was I had selected 6, so I was getting the wrong reference because मैंने जो वर्चुअल टेबल क्रिएट किया था उसमें जो 6th वाला जो कॉलम था दैट वाज बेसिकली द नंबर ऑफ एम्प्लॉइज। ठीक है, मैंने जस्ट टू एंश्योर दैट आई एम नॉट एडिंग अनदर column another reference here unnecessarily. ओके, मैंने यहाँ पे ये दोनों कॉलम जी और एच को मैंने एक साथ कर दिया था। ठीक है, तो दिस इज व्हाट माय फॉर्मूला वुड लुक लाइक। यहाँ पे ऑब्वियसली आई नीड टू सप्रेस द इफ एनएस and comma close this. So now this is probably the ultimate formula that I wanted to share with you guys today. इसके साथ you guys can always have this data coming in from an import range as well. ठीक है, so this I have shown you within this sheet. If you have to get data here from external ranges, you can use import ranges instead of these references. So that will also work. Okay, now I will take all your questions one by one. Just give me a moment. So Priya's question is, can we use checkbox after column A to get the data by data sheet? Didn't understand your question completely. Could you, so are you saying, Priya, that here, if I insert, let's say, one more column, and here, let's say, if I have checkboxes, data validation, and here, let's say, if I have tick boxes. So are you saying that only when I tick this box, my result should come here? Is that what you're saying, Priya? Okay, so guys, interesting question. Let's look at this. Please understand, in Google Sheets, an empty checkbox is actually a false, and a ticked checkbox is actually a cell that says true. It is as good as writing
true here and false here. Okay, it is just represented as a checkbox. So Priya's question here is, only when I have these things ticked, my results should come. Why not? Here, I am going to first write an if function. If B2B is equals to true, actually let me make this false. If this is equals to false, then return nothing. Otherwise, return whatever it is. I think I do not need to use this quotes. Let me just check. And there you go. So if I take this, I'll get the result. Okay, is this clear? Can I repeat? I sure can. But which bit? Which bit did you not understand? I have put a if function here. Okay, this if function, what it is doing is it is checking if there is a false written anywhere here. If it is false, then it is simply going to return me nothing. See, it's blank here within the double quotes. Okay, most of you have this habit of writing double quotes here. Do not do that. That inflates your data. Okay, just write like this. Okay, if you do a count A of those cells which are supposed to be blank, you will see values. So, if this is equals to false, then return nothing. Otherwise, the normal formula that I had written, that will come here. All right. Acha. Tarun Ahuja, yes, that's pretty much what I wanted to do. And going back to Priya's question, I think Priya, I hope your question is answered. All right, I have a thank you in caps. You're welcome, Priya. Okay. So what to do if search key is repeating more than one time? What to do if search key is repeating more than one time? Dekho. First and foremost thing of doing a VLOOKUP is to ensure that your search key is unique. Okay. जो answer, जो example that you are trying to create with Gaurav and Gaurav Bose. Remember? यहाँ पे Gaurav Maji and Gaurav Bose. So what we can do is we can virtually combine both the things together. Mayank, do you have a question? Okay, I think he's unmuted by mistake. Let's try taking an example right here. Okay, in this particular cell, let's see if I say A:A ampersand B:B और इसको मैंने array formula में डाल दिया. अभी देखिए what has happened is I have simply created another helper column for myself where I have concatenated both the names. Here in arrays, concatenation will not work. You need to use ampersand. ठीक है, ampersand से आप इसको जोड़ सकते हो. Now based on this column, okay, you can do your querying. ठीक है, इस कॉलम को आप एक वर्चुअल एरे में भी VLOOKUP के अंदर रख सकते हो. ठीक है, so that is what you need to do when it comes to if search keys are multiple. अगर इससे भी आपको लगता है कि इससे भी मल्टीपल सर्च कीज हो सकते हैं, देन यूज समथिंग एल्स. ठीक है, मैंने फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे डाल दिया, इसके साथ आप ऑर्गेनाइजेशन भी डाल दो. ठीक है, ampersand F
colon F, enter. Now chances are your search keys will not repeat. Okay. So Tarunji is asking if we can use a choose function. Yes, we have seen some application of choose within VLOOKUP within arrays. Yes, you can. You should be able to use it. I can't think of an example at the moment, but yes, you can. Why not? Formula is too big. Well, for the sake of simplicity, not all complex tasks should be avoided. You also have to understand sometimes complicated approaches need to be taken so that for the greater good, everything else is simplified. Just look at this. With just this one formula, I am able to query multiple columns from a separate worksheet, which are in haphazard order based on my criterias here. So yes, sometimes the formulas are going to be big, but it is worth it. It is worth it if it is solving your purpose. If it is going to help people save their time, then by all means, go ahead and implement that formula. Also, when you're implementing that formula, ensure that it is an optimal formula. There is no point unnecessarily, stretching a formula and making it really, really big. You also have to understand the resources that you have and how you can optimally use it. Can we use the same two scripts also? Yes, you can, but why are you, so hell-bent over using scripts? If you use scripts, what happens is at any point of time, whenever there is any updation that is required, you need a resource that understands the scripts really well to actually be able to edit it. So when you start using scripts, you actually make some bit of the knowledge really restrictive. Okay. And you also lose a lot of flexibility here at this particular thing. Let's say, I do not want the number of employees because it is simply, no longer valuable to me. Or let's say the number of employees are no longer relevant because it's an old data, right? I can simply knock this off. Actually, I can even have this. I can simply knock off the 6, right? So number of employees, this thing is just not going to come. To optimize the formula, obviously, I should also knock this off. Okay. To knock that bit off, we need to do G, if you remember. Somewhere I'm going wrong, but I hope you guys get the drift. 5, 7, what did I do? I think this should be, I'll have to see here, but I hope you basically get the overall understanding. Make it HH. I was thinking of that. I didn't want to waste time. Let's see. I will do HH. I'll try. No. We'll have to see. Like I said, you have to really visualize the virtual range that we have created, and we'll have to see. Okay. So guys, any questions on this? Okay. I have some bonus tips for you guys. Okay. Those of you, okay, still 42 people. Thank you. Thank you for sticking around, guys. So those of you who are still sticking around, let me give you guys, actually, I've already given you guys the sheet. There are some hidden sheets in this. Okay. Initially, guys, index and match with array formulas was not working.
Okay. Before doing this class, I was going to start by saying, don't use index and match. You can just do with, VLOOKUP. But I tried doing an index and match with this thing. It is working now. I think Google has gotten some updates. Even my team was surprised. How is it that, this is working? But guys, even index and match is working within an array. So you can go ahead and use it. However, I would still say using a VLOOKUP is an optimal solution, because with VLOOKUP, you're using a single function. Here with index and match, you're using two different functions within the formula. Actually, three, if you consider the array. So I would still say VLOOKUP is superior in Google Sheets, definitely not in Excel, because Microsoft is yet to do the catching up game. But in here, this is possible. Fourth bonus for you guys, searching within strings. Okay, this I have used. I am yet to convert. I was doing some research. One of you guys, Shomnathan mostly, had this problem. He had a problem that, so he got an extract, okay, from his lead generation, tool, that wherever he's getting, email IDs, which says just dial, he would want all of that to be flagged out. Similarly, if it is India Mart, he would want it to be flagged out. And if it is any other company, it should be as others. And if it is, his company name, it should be his company name. Okay. So here, what I've done here is I've used an if function. Within this if function, what I've done is I am checking if the result of the search is a number or not. If it is a number, is number, so this is number will tell you true or false. Then it will say whatever text you want it to say. Okay, I've called it just dial. So you can change this text. You can change this text as well. Okay, based on your requirements. Here I have given you 4 different options. One is it will check just dial. Second, it will check if it is India Mart. Third, it will check if it is, your company. Okay, whatever your company name. And then the 5th option by default, if it is none of these, it will return others. So you can again convert this into an array. Okay, who can convert this into an array for me? One of you convert this function into an array and put it in the chat. Let's see who gets this first. And I will put it in my template. Convert this into an array so that I am able to paste it in G2. So if you want me to just paste it here and Control Shift Enter, this will not work. There is some more thing that you need to do to this particular formula. So Priya is out with an answer. Let me try Priya's solution. I have pasted Priya's formula here. And bingo. Congratulations. This is correct. How I can also check if Priya's answer is absolutely correct or not? Guys, those of you who do not know, you can say equals to this cell, equals to this cell. Okay, this will give you falses if there is any false anywhere. Also, I do not want you guys to scroll like I'm scrolling. Please use Control A twice. Use this auto filter and just click on this. If you see a false here, that means somewhere there is a problem. I only see true, so I have checked the entire column. Okay, so now I am going to share this particular sheet with you guys. Please go ahead and make a copy. Where is the link? Where did I keep the link? Okay, doesn't matter. Let me just move this copy.
I'm going to copy this and I'm going to give it to everybody so that you all can make a copy of this particular file. Also, guys, please excuse, I mean, this particular file, as I was explaining to you guys, is a little messed up, but this video will be available on YouTube, and those of you who are watching this on YouTube, you will probably find the link of this copy link probably either in the comments by me, or we'll try and see if we can even put it in the description, so you guys will be able to make a copy of this particular file at a later point of time. Coming back to questions. Okay, multiple people had tried putting this in array. So Gaurav Kumar, thank you. Samir, thank you so much. Dilkush, thank you so much. Okay. So wildcard with if, I will hold it for another day. Okay, Shivam. I think so. Wildcards basically you can just try with asterisks. It would work, but trust me, I have to, for the sake of not confusing everybody, I'll have to say a lot of things, and I'm running out of time at the moment. But I will cover it, in one of the upcoming MIS Saturdays that we are going to have. The next to next MIS Saturday is going to be 14 days from now, which is basically going to be 21st of August. Okay. Most probably my colleague Anuj Sharma will be taking it because I am on leave on that day. I'll see if I can take it. I'll be on vacation, but it's just 1.5 hours, so I'll try and see if I can come. Okay, so guys, I hope you guys liked it. This video will be available on YouTube. Your comments, I do not want you guys to give me a thumbs up on YouTube or whatever it is, but if you guys did like it, if you have any suggestions, please do put it in the comments. I personally check each and every comment. I will one way or the other try and help you guys. Thank you, Priya. Can we use query function in array formula? Can we use query function in array formula? Yes, you can. Yes, you obviously can use query function in array formula. However, what exactly is your use case? Why do you need to use query function in array? I would need to really understand that. So video link. So okay, those of you who do not know our YouTube channel, link. So you can go to itbx.in/yt. Okay, I'm putting this in the chat. Okay, this is Sanjeev sir's channel, and it's an absolute privilege to be able to upload videos on Sanjeev sir's channel. And here, if you see, you will get the previous Tech Fridays, MIS Saturdays. All these videos are also available. So I think today is the 5th MIS Saturday that we are doing. All the past ones are also going to be available for you guys. Dilkush, the link that I had shared, Laila Gharani's, okay, please go ahead and see that there are explicit explanations on how to summarize using query. So you do not even need an array. Okay, please go ahead and see that video. Okay, hope you guys liked it. That's my time for now. Gotta go. Have a good evening and have a great weekend. Yeah, thank you everybody. It's lovely to have so many of you sticking around all the way to the end. I hope I have been able to contribute one way or the other. Thank you guys. Thank you everybody.
Thank you, everyone. I really wish I could take all your names and thank you all personally. Okay, bye bye. Take care. Jadi hak sebenarnya, jadi hak